Hi everyone, I'm Ivan Herceg, poet from Zagreb, Croatia, and I'm sending best wishes to my friends in Skopje. Skopje Poetry Festival, good luck. I hope I'll be your guest one of the following years. And now I'm going to read one my poem in Croatian. Limp. Oko nogu ti lete ptice i ti ih brojiš za vječnost, a ja ne znam jesi li gore ili dolje i zoveš li me, zavodiš opet grudnjakom od bodljikave žice. Nema sumnje, bez ičega svetog u blizini, tvoj hod je savršen jer ne dolaziš nikamo. Moji su novi vid kugle zagonetki, u njima roje se urušeni dani, crni psi, svječnjaci i psalmi. Bez prestanka ponavljam, drugo ime mi je limp, drugo ime mi je limp. Oko glave ti lete riječi, pjesme, ja ih čitam u jednoličnom tonu, s povezom na očima od bodljikave žice. Ljubičasto je vražja boja i Bog je olovo i med, a ja tvoja luda imenjakinja. Ostaješ moj ranjivi džez na drugoj strani nevremena. Thank you. See you.